Aujourd'hui, personne n'a de pantalon. On est tout en jupe. Pourvu qu'il n'y ait pas trop de vent. On est fiers de notre batouk. Parce qu'on a ça dans le sang. Je connais le batouk depuis que je suis née. Ça vient de ma grand-mère, de ma tante, de ma mère. C'est pour ça qu'on adore ça. La seule chose qui fera qu'on arrête le batouk un jour, c'est la mort. Mais Dieu ne nous a pas encore rappelé. Comme on dit, le batouk est notre force, notre âme. Moi, je ressens plein d'émotions. Du bonheur, de la joie, que je ne peux pas expliquer. Quand on joue, on perd la notion du temps. On oublie tout. Lorsqu'on est ensemble, on oublie tous nos soucis. Les tracas du quotidien, et même le fait qu'on avait un mari.